So I assure the public that this is controlled. Although ini na grupo, jaon na inila mga kaso sa una. At ton pagpulong-pulong nila na atong panahon sa COVID na illegal na nila mga meeting, doon say noted na ini sila actually na doon mag-occupy illegally ng mga properties. So laong pa notorious na sad na grupo. O manubag sila. Manubag doon sila sa ila mga taghimo and dili sad kita musugot na pasagdan ra nato doon. Well, actually, I commend the actions and response of the Philippine National Police, especially in providing maximum tolerance, wayay na himong escalation sa ato nahitabo na kontrolar dazon nato sila. Pero I assure the public that this is controlled. Although ini na grupo, jaon na inila mga kaso sa una. At ton pagpulong-pulong nila na atong panahon sa COVID na illegal na nila mga meeting, doon say noted na ini sila actually na doon mag-occupy illegally ng mga properties. So laong pa notorious na sad na grupo. O manubag sila. Manubag doon sila sa ila mga taghimo and dili sad kita musugot na pasagdan ra nato doon. Well, actually, I commend the actions and response of the Philippine National Police, especially in providing maximum tolerance, wayay na himong escalation sa ato nahitabo na kontrolar dazon nato sila.